niwe nyene yaje ubwiwe aritanga urugori rw'amahwa mu gahanga abona gukiza amahanga caharupfu vyose birahunga bigatuma tumwizera atamakenga yo break need no. Nagukunze nzika ari we buzima bwanje ukabura ufunguruzo rw'umutima wanje none ndabira ubu mbayeho nk'umusazi singira icepfo singira n'icaruguru ndakubonye umengo mbonye umururazi moso zagatemba nk'amazi nuko nyene natwagiye n'akantu gatoyi gusa nitarabuja umwana w'ubuhinga ndabikora kenshi atabujinga bose baravyumva bakabipinga mvuga makeje umwana wa mutama agenda yunamye nka kujya kw'intama. Sali ya famille ndaramukije mwese mwese banahereye mwiriwe cyangwa mwaramutse nk'uko musanzwe mumenyereye kuri microphone ni roke ndabisubiye umuranzi hama rero nkuko nabwiye ko nzoza nabazanira ibintu byinshi kandi bimeze neza n'umusi ndabafitiye utumire kumbe muraza kubibonera abasore beza basa neza bameze neza sinzi ko ndabibona ko ariko namwe muza kubibona aho kumbure ndabizi namwe muza kubibona ko ari muza kwa bimeze neza rero mubandanye mubana natwe mbanze kubwira umuntu wese ataka subscribe abanza yikore n'ama commentaire yanyu mbandayikeneye ko commentaire nituma menya uko ejo shobora gukora bivanye n'ingene ibintu mwabibonye ni mwe mu mbere ijisho rero commentaire yanyu ndayikeneye mucumukira n'ama like menshi mubandanye mubana nanje nzoza ndabazanira ibintu byinshi kandi bimeze neza ndabiza ko turi muri ya ntara yacu ya Gitega ihangiro nyari ndi nyene kuza no kuduza impano zo mu ntara wacu ibintu bibandanye mugenda neza naho nyimba uri umunyagitega utuja kuri channel yacu kore subscribe naho bandanye duteza imbere ibintu bizogenda neza rero muko nabemereye kumbura abantu turi kumwe murabona n'abasore basa neza ubwo namwe muravyibonera nta vyishimo bavuga ko namwe muravyibonera reka rero twakwiye kuri microphone za TV turakwakiriye turabashimiye ameze neza turashimye ushobora kubanza kubibwira atakuzwa ni irya mbere dukora ikiganiro ari benshi batamuzi bashobora kubanza kubibwira je izina ry'iwanje ni Billy Wine ariko amazina asanzwe nitwa y'abavyeyi ni Ninganza Billy bidasanzwe naryo amazina yose arasanzwe twaruze nguri sanzwe nta niryo nibuka ndiri ni gusa mwavyumvise nimba ari ni Billy Billy Wine baguhamagara gute mu Billy Rebo Juju senzo baguhamagara Billy Rebo ego kumure mwavyumviye ariko katwakire n'undi turakwakiriye Murakoze cyane ndabashimiye no ngirashimira n'abariko baradukurikirana nanje izina ryanje nitwa Breakit mukosa amazina y'abavyeyi ni Ninganza Frank Dorindi na Joinje baki ryo niryo buhizi nyene ryo busa okay kumbe mwavyumviye ndabise ko nta mustare nta zina ry'abastari ndaronka gusa n'usti kumwe n'abastare muracumva ko bafite amazina y'abastari okay turandanya turakira n'abandi murakoze kunyakira nongashimira bariko baradukwirikirana kazina kanje nitwa inyena ryo kuririmba kwanje nitwa Diraudi ariko abavyeyi bari banyise dushimira aho dynamique tukena n'abantu badasanzwe umisa amazina yabo gusa muca muvyiyumvira namwe bafite amazina adasanzwe je nk'ubu nibuka Billy anindi uwe song izina kiwawe shaka ibyo kuririmba kwanje cyangwa ry'abavyeyi nitwa dushimira ule dynamique okay kumbe mwabonye n'abasore bameze neza kandi basa neza bafite n'amazina meza meze neza kandi kumbe mwavyumviye okay rero tugiye kuyaga uno munsi tugiye kuyaga kuri byinshi n'abaririmbyi kumbe bose mwagiye muzumva muri presentation yabo bavuga ati izina ryo kuririmba izina ry'ubuhizi bafite mu kuririmba bose bagiye bavuga kumbure mwate muzumva ico bari n'abaririmbyi baririmba kumbe bashobora kutubwiza izo baririmba nimwavyumva muraza kuvyibonera namwe canke muvyiyumvire okay twagiye n'akaririmbo kamwe uzi kariko kose kiwanje canke kariko kose tarakiwa bariko
ndashobora kuririmba akaririmbo kiwanje kavuga nagukunze nzika ari wowe buzima bwanje ukaba urufunguruzo rw'umutima wanje none ndabira ubu mbayeho nk'umusazi singira icepfo singira n'icaruguru ndakubonye umengo mbonye umururazi moso zagatemba nk'amazi nuko nyene nuko okay nawe twagiye n'akarimbo kamwe gusa kandi gatoyi konyene ducishizeho kugira abantu babone ko turi kumwe n'abantu bazi kuririmba ntababeshi niwe nyene ryaje ubwiwe aritanga urugori rw'amahwa mu gahanga abona gukiza amahanga cyarupfu byose birahunga bigatuma tumwizera atamakenga ya break nibyo nuko nyene nawe twagiye n'akantu gatoyi gusa Nitarabuja umwana w'ubuhinga ndabikora kenshi atabujinga bose barabyumva bakabipinga mvuga makeje umwana wa mutama agenda yunamye nka kujya kw'intama kangezaho okay kumure mwajubiye nangu prima batwiririmba mutaganiye batwiririmba ubu rukundo rwaramusakije ubu nawe ibintu by'Imana byamutwaye ibyo nawe no kwivuga gusa kumure mwazumvise okay dufate nk'yo kumwandika indirimbo nisungiki iyo turiko turandika indirimbo bivanye n'icyumviro umuntu azana turaraba tukumva sijazanye tugaca tuyikorerako bivanye nuko twumva indirimbo hanyuma tugaca dukosora nuko okay nawe bivanye jewe nusaba urimba ibintu by'inkundo gusa sinzi saba gusajije bameze uje mu rukundo Jesi ndaja mu rukundo ameze uririmba bivanye kuririmba singorane kuko ni ibintu biba biri mu maraso y'umuntu gusa kubirimba ntibisigura yuko ubukunze cyane bwaragusajije cyane nizo wabonye ku bandi turabiririmba ushobora no kubibona hanze cyane nkabibona ku bagenzi ibintu nk'ibyo okay nko kubyo wabonye nyene wabonye bimeze kuko nk'abari mu rukundo batarabijana nabibonye nyene nk'ingorane hariho n'abagenzi nyene batwegeranye mbona ingorane bakunda guhura nazo gatuma naye cangira inguvu zo kwiyumvira kuri ibyo bibazo byabo nkashobora gukompoza nkagira nkashira ibikorwa byanje hanze ubwo cyumva uririmba ku by'inkundo nyene sindirimba inkundo gusa n'izindi ndirimbo n'izindi mpanuro ndazitanga hari indirimbo nyinshi kw'isi nagiye ndagira z'impanuro z'Imana okay we n'iryari wiyumviriye kuba woririmba kuja mu n'indirimbo n'icyo kuririmba ivyo ugiye kubiraba kuva aho natanguye kumvira ibintu byo kuririmba ni kera cyane gusa byari byarananiye gushira mu ngiro kuko natanguye kubyumvira nkiri muto cyane niga 5e ariko je mama gusandibuka naramubwiye ati mama tije ndakunda kuririmba ati kandi umunsi umwe nzokwereka ibikorwa byanje niho rero kuririmba kwanje nagushize mu ngiro hari muri 2020 hari mu mwaka weze mu kwindwi si mu mwaka uheze ni mwaka wahera wakwirikiwe wahera hari mu kwindwi turasohora indirimbo tufatije nje nawe avukanye niho dusangiye na timu yacu kuvuga niho natanguye kuririmba jewe okay murumse ko ari na timu ni byinshi tutabazi kuko mbere namwe ni byinshi mutabazi ashaka kutubwira ati timu yanyu yoba yatanguye gute ninde yayitanguye timu yacu kwanza ubwa mbere na mbere ho timu yacu yitwa LF team mu majambo yose long family timu ingene yatanguye twara abahungu babiri jewe na Billy niho twagiye hamwe turiyumvira ingene twokreya intuze timu rero baca batwereka tuca tuhura n'undi umustar yitwa Dushime Dynamique nawene acaraza tuvugira rimwe ijambo twoshira hamwe urumva kari long family gisigura umuryango muremure nicyo twaciye tuja hamwe turatora iyo timu tuyituka nuko timu yacu okay ndumva ni byiza umva ni timu kandi yatanguje n'aba babiri witwa Billy mwe ngoma nibuka wewe unyibutse izina ryawe ryabo star cyane ryaryo ryose je nitwa Breakies nde Breakies
breakzi ubu niwe yatanguye be no biri breakzi na biri nibo batanguye tino kandi mubiravye neza n'abahungu basa sinzi nuko ntabibonye ko ariko namwe mwabibonye n'abahungu basa ngira ngo bavukana muravukana yego cyane. okay mugitangura kuja mu bintu vyo kuririmba abavyeyi banyu bavyakiriye gute? twebwe tukitangura kuririmba abavyeyi bacu bavyakiriye neza mbere baranadufasha mu tuntu tumwe tumwe nyene nta bibazo bigeze babaza vyinshi kubera sinzi impamvu abantu b'abasare biyumvira kuja kuririmba kandi ico kibazo ndagifise kweki iyo umuntu yiyumviriye kuja kuririmba cyangwa kuja gukora ibindi bintu bitandukanye afise impano yo kuririmba usanga bateye batangura kumwangira nk'abavyeyi canke abagenzi bakamubwira tugiye mu bintu bitabaho tugiye mu bintu nyene sinzi noyivuka kumbure namwe muhora muvyumva biva kuki ni kubera iki kuririmba ni ibintu biri mu ngeso mbi cyane kweki bashobora kukwankira ugiye mu bintu vyo kuririmba bashobora kukwankira. Ico kintu gize kirabaho abavyeyi benshi bakunda kwankira abana babo ko baje mu bintu vyo kuririmba gusa ico bivako ni kubera baba barabonye nk'abandi baririmvyi baba barabikoze kuva kera imyitwaro bitwara usanga bafise ingeso mbi baca bitwara nabi muga ntibisigura uko washobora ukabijamo neza ukabura umuntu afise indero kenshi bakunda kuvuga ngo abantu b'abasitari ngo ntibasenga abantu b'abasitari ngo barakunda abakobwa abantu b'abasitari ngo baranywa ibimogi mugabo ivyo sivyo vyo gufatira ko si bose akageso vraiment karashobora kubamo muga si bose kandi ntibisigura yuko n'ubigiyemo aca bagenda gukora ivyo abandi bakora bashobora kuvuga ati je ndagiye ihangiro nihaye ndagiye kuririmba muga ikijanye no kuzorondera kuririmba bikambera basi aho nokura ico nokwifashisha muri kazoza apana ibintu vyo kuvuga ngo ngiye mu ngeso mbi biki ego abavyeyi barashobora kubitwankira mugabo nkaje umuvyeyi namusezeranyije neza ati nyimba ubona hari abandi basitari bo bakora izi ngeso mbi vraiment jewe ico kintu ndakikwemera imbere yawe sinzigera ndabikora nzogenda nzoguma uko narindi uko wambona nyimba no wamfise indero niko nzoguma nyimba atandero nari mfise canke birashobora kunyigisha nkaca ndayironka. Okay nkawe nakaye kajambo wobwira nk'abavyeyi bashobora kuza abana babo usanga ari abana usanga bafise impano zo kuririmba ariko bivanye n'ingene abavyeyi babameze usanga barabane bavuga ati nugenda muri zo kuririmba uzobugiye mu bintu bitabaho uzobugiye mu ngeso mbi nakaye kajambo wobabwira. Ego nka jewe nkiri umutoya narakunda kumva abantu bavuga ati umuntu w'umuririmbyi cyane cyane nka twebwe abaraperi barakunda kuvuga ati abantu b'abaraperi kugira barape babanza kunywa imogi gusa nasanze atari vyo kwe ico nobwira abavyeyi bankira abana babo bafise impano je nobabwira ati kweri sivyo ahubwo nasanze atari vyo kweri na jewe mu bisanzwe ndi umuraperi mugabo jewe nta moginwa kweri nuko. Okay ndumva nishinze kumpure abavyeyi bazora ikiganiro bazovyumva yuko kuja kuririmba atari kuja mu ngeso mbi canke ati kuja mu bindi bintu bitandukanye aho kumbure iyo umwana afise impano n'umuvyeyi mushigikira kubera kenshi usanga bitangaje bazumva urafye ugiye mu bintu vyo kuririmba ibintu vyo kubwira ifi directement ubibwiye wese akumva kugiye mu ngeso mbi kumbure siko biri sinzi muga. Okay hama tugiye ku bintu vyerekeye ubuzima bwanyu mwoba mubayeho gute muhira mu kibano kwa muri abaririmbyi abagenzi babafata gute babakira gute? bisanzwe mu buzima busanzwe twe tubayeho kwe turashima n'ibikebuke abagenzi badufata neza kuko kudufata neza nivyo vyategerezwa kuko turi abaperi ntituri abantu bari ku rwego rwo hejuru utoshobora nko kuvugisha umuntu ngo nikubera ngo uri umuntu ngo wo hejuru bigatuma uca ugara ku bantu uwo ari we wese oya gusa twe abagenzi twarakura nyene
tubayeho neza turahuza mu bintu byose. Okay, ndumva ni vyiza. Hama nta bantu bigeze babaca intege umunsi mutangura kumva mwotangura kuririmba moja muri studio muririmba? Abaguca intege ntubabura, hagiye bakubwira ati we pro we ntushoboye, gusa mugabo kenshi babigira nibaza ati kenshi ko babigira kubera baguca intege, nawe urumva ubirimwo, ntihabura abandi bakubwira ati we urashoboye muri iyi, nawe uca ufatira kuri abo bakubwira turashoboye, kanatsinda nawe ubishoboye ubibona. Okay, we nk'iyo bakubuza kuririmba, nk'abavyeyi bawe bakubuza kuririmba bakakubwira ati ivyo bintu ntubijemwo, nkuko twari duhejeje kubivuga, wari gucugira gute? Abavyeyi gushobora kubimbuza mu gihe bari bakingaburira, kuko bashobora kubimbuza kuko nibo bafise kububasha bukomeye, mugabo mu gihe mba narabikunze vuga ati ibi bintu vraiment ti n'abavyeyi babimbujije, ndabona ko ari byo buzima bwanje, ndabona ko ari byo bishobora kumpa ico nzofata, ashobora kuvuga ati tirega naho noba nkiri umwana hazogera igihe nkura ku buryo mfata ingingo yiwanje mbafise liberté totale, ashobora kuvuga ati rero umuvyeyi ntashobora kubimbuza ngo bikunde kuko nzokora ico nshaka, kuko bashobora kuba mfise n'akandi kazi imbere wanashima nigaburira nibeshejeho jewe nyene, muri ico gihe sinibaza ko ari umuvyeyi uza kumbuza kubikora, mugabo nkabikorana umutima mwiza ntaja muri za ngeso mbi, bakabona yuko vraiment nubwo bari barabimbujije ico bari babona ko nokora ataco nakoze. Okay, basi nk'ubu ukiba muhira iwanyu babikubujije wobiheba, uti wamaze kuva muhira babikubujije ntavyo woheba? Sinibaza yuko mu gihe noneho ndabungira ubibona nk'iyo umuntu basi ameze nk'ukura gatoya, n'ico gihe n'ivyo akora abavyeyi ariko usanga batabizi, ashobora kuba afise n'ibindi bintu akora ahandi ngo abavyeyi batabizi. Okay, basi rero mwavyumvise n'abanyeshuri ngira ngo muravyibone kw'ishuri, abanyeshuri mwigana zifutamwo gute canke mushobora kubifatanya gute n'ishuri kuririmba no kw'ishuri mubifatanya gute? Kwa muri nka team usanga bize birasaba ko muza murahura mutegura indirimbo, mubifatanya gute rero? Kuri ico c'ishure turi nta ngorane kweri, nta mwanya bidutwara kuko burya ikintu cose gifise umwanya waco, turiyaranja tukarondera umwanya, amashure nyene tukabandanya dukorana n'ibi nta ngorane. Okay, ndumva ni vyiza. Hama muhira mwe ntibababangamira kubera mwe musanzwe munavukana? Hari n'igihe bashobora kuvuga ati noneho babana bagiriye rimwe tubaburiye rimwe, ntushobora kubabangamira gusa usanga nyene birabaciye intege? Oya, bivanye n'ingene witwara muhira, nimba kare bahora bagutuma iki n'iki ukagenda, hanyuma bakabandanya bagutuma ukabandanya ubikora, n'ubu baguma babona uri wa wundi, nta kibazo kiba kirimwo, aho urumva nta kibazo kiba kirimwo. Bose batoyi banyu? Yes. Muri mwebwe babiri ninde mukuru? Biri niwe mukuru. Biri niwe mukuru. Batoyi banyu nabo bafise impano zo kuririmba? Oya, sindavyibaza kuko ntawe ndabona abingaragariza, gusa bafise izindi. Gusa mwe nyene nimwe mwasanze mufise impano yo kuririmba. Kumbura abavyeyi banyu barahiriwe kandi baratomboje cyane. Hama nawe kw'ishuri no kuririmba wifatanya gute? Hajya mu gihe ugiye mu kintu ushoboye kandi wiyumvamwo ugikora neza kandi atanu umwanya bigutwaye. Je rero nkuko namaze kuyumvamwo kuririmba ndabikora neza kandi nta mwanya bintesha, kuko ndinze vuga ati reka ngira ama repetition ndagira umwanya muto kuko mba ndavyiyumvamo, canke nyimba vuga ati reka nandike ndabikora umwanya muto kuko n'ibintu sanzwe niyumvamwo je wenyene. Okay, kwe kimwe mwahisemo kurapa? Nkuko twahisemo kurapa, twaragiye hamwe amajwi turayashira hamwe, twumva dushoboye kurapa, hanyuma tuca tuvuga ati tugira itimu hajya barapere, gusa twese ntiturapa, harimo n'uririmba asanzwe arapa gusa aririmba na R&B. Okay, ndumva ni vyiza kumbura uravyumva n'abana se impano yo kuririmba kandi baririmba neza, bateye amakoraje menshi. Hama ni ikihe kintu nawe wobwira nk'abantu bafise impano
ariko batarazigaragaza canke baba bitinya ubwiwabo. Mu bisanzwe ikintu cyose kuciyumvira ikintu ciza ca mbere no kugishira mu ngiro. Nyimba iyo babona yuko afise impano akabona umenga nta buryo, twese nuko byagenze, nagumizeko burya umunsi umwe bizoshoboka. Gusa ntivyashoboka ntazoca araba ngahinduka, azoguma kwa kundi nyene atera imbere mu kuririmba kwiwe. Anshatse kuvuga ntazoje muri za ngeso mbi ibiki ngo birirwe baravuga n'abasitare, nico novuga. Okay, mwamuse management cyane kubera hariho nk'abo babona bakavuga ati barya abantu baririmba neza, bagashobora kubafasha babone hanyene mu gihe muba mudafise management. Niyo mpamvu nabaje ko mwamuse management kugira ngo abadukurikirana bavyumve. Management turayifise. Ego. Okay, ndumva ni vyiza. Hama nk'uwokenera ibikorwa vyanyu yobisanga hehe? Wandika Elfi team uco bibona ibikorwa vyacu. Okay, ndumva ni vyiza. Hama nkawe n'igihe wifuza gushikako mu kuririmba, ni ikihe wabona akahe karusho wabonye mu kuririmba kugira ngo ubijemwo ivyo kuririmba? Kuririmba mu gihe uvyitwayemwo neza kandi mu gihe ubishoboye birashobora kuguha ubuzima, birashobora kuba akazi kawe nkuko tubibona n'abandi baba barakoze kuva kera. Hama ico nifuza mu kuririmba kwanje nuko notera imbere, nkamenyekana mu Burundi bwose, mbere nkaserukira n'igihugu mu bijanye n'amahiganwa y'ibintu bijanye na muziki. Okay, nawe ni ikihe kintu wifuza gushikako mu bintu vyo kuririmba bivanye n'ingene wabigiyemwo ubizi, n'akahe karusho wabonyemwo mu kuririmba? Mu kuririmba uravye ha abantu bateye imbere bivaye no kuririmba, twama tubona abasitari batandukanye ba Fizo, ba Satubi baseruka bakaja mu bindi bihugu. Nta kibuza na twebwe dukoze vyokunda. Naje akarusho mbona nuko duhora dukora nk'ibiteramo tukabona duhera naho tuba dukeya, gusa babaye mugabo nizera ko na twebwe tubandanye dukora tuzogera kuri urwo rugero. Okay, nawe ni ikihe kintu wifuza gushikako mu kuririmba bivanye n'ingene wabibonye ibintu vyo kuririmba? Jewe ikintu nifuza gushikako umuziki wanje, ndifuza yuko umuziki mu bisanzwe umuziki kuri jewe ni ikintu mbona yuko umengo kizonduza gitume basi ntera imbere nyene gose. Rero ndifuza nyene yuko nobandanya nkora umuziki unteza imbere. Okay, wowe gukora muziki, gukora indirimbo ubifata nk'iki imbere y'iwawe? Gukora indirimbo ngene ndabifata ikintu nakubwiye ati ikintu gikunda usanga kiri mu maraso. Rero gukora indirimbo je ndabikora si kugira niryohere, ahubwo ndabikora afise objectif yo gushika kure. Nakubwiye duhora tubona abasitari batandukanye baseruka mu bindi bihugu, naje ico nipfuza ni nuko. Okay, we iyo uriko uraririmba canke uriyumvira kuririmba, nuwe muririmbyi yakwinspira, umuririmbyi akuryohera mu baririmbyi bose mu Burundi? Nkuko bisanzwe no mu bagenzi basanzwe babizi, ndakunda umuririmbyi yitwa Bifes. Okay, twagiye n'akarimbo gato ka Bifes gato ikonyene kariko kose. Ubuza gusiga ubanza kumurorera, ukitegereza kwanza utwoyigira kugira ngo umwe nurire neza atani camira, amwarondera aho waciye akanahabura, aca uciye nk'imeba nawe mumbonera. Ndashatse kubivuga birananira, ariko ko ndizi Imana nkaronka uwe nitumera, reka ndamuha ubutumwa ndazozoshikanira, ndashaka kugeza. Wow, uririmba neza sha. Bifes kumbure nibishika akaba interview afise abantu bamukunda kandi bamukurikirana. Jewe abandanya duha ibintu vyiza kandi bimeze neza kugira ngo aba bantu nabo bamukurikira bamwigireho vyinshi. Kumbure iyo bagukunda canke iyo umuntu agukurikirana cyane ukanabimenya, utegerezwa gukora nawe ikintu ciza kizotuma aguma abandanya gukurikira, azobandanya akora nk'ivyo ukora, mugihe nawe uzoba ukora ibintu bibi. Kuko ufise umuntu agukurikirana
nawe azokora nk'ivyo uriko urakora kandi uzosanga uriko uramwica nawe niwe muririmbyi akuryohera cyane mu baririmbyi bose mu Burundi. aje umurinzi anryohera ni umuririmbyi w'umurapere yitwa Fabilove kuva muri Keshani Boy. Nawe twagiye n'akaririmvyi gatoya ka Fabilove. Chira, Ramira, Kuzura, Marira, nkuko wishakira, toka, kumbura ikirofa, wigira nk'inzoka. No. Kuba wavyumvise naririmbye vraiment murabizi kuririmba kandi courage nawe tubwire umuririmbyi akuryohera tugira ko n'akaririmbo gatoya kiwewe. Umuririmbyi anryohera ni umuririmbyi witwa Mastaki ariko ndazi niba kibo baba bamuzi. Gusa barakuryohera. Yego. Nta karimbo na gatoya kiwewe uzi gushira ku gatoya gusa. Ujya gukunda ugakundwa bisa nko kwibera muri paradizo ahandi bwiri wawe bukaba bukeye. I never give up my protection. Wow. Muririmba neza vraiment Imana murayifise kandi ndababwira ati courage vraiment muririmba neza. Hama nike kintu hamwe bwe muvukana nike kintu ubu atakuziko wifuza ko yomenya. Ico kintu kiragoye Kandi asi n'ikibuzi ari ikintu kiri nko kuri wewe woba wifuze uko amenya gusa atacatsi ni nk'iki. ico kibazo kiragoye kwishura kwe Nta gihari. oyaho kubaho kiba kiriho gusa ico kintu kiragoye kwishura. Twibwirire wewe cyane nike kintu woba wifuze yuko uwo amenya atakuziko. Uwo gitu cyo na ikintu wowe woba uzi kikuri kuri wewe mugabo watazi woba wifuza ko amenya. Oya ntacyo vema kubera uwo twarakuranye byose arabizi. Idefo zanje arazizi kandi n'ivyiza vyanje arabizi kandi nanje ni nkuko amadefo yiwe ndayazi kubera twarakuranye kiretse cyo yarampishije sinzi. Ubu rero ko ari mukuru wawe wavyumvise afite ntaguhisha. Ico kintu yase no kukivugira kuri kamera ntiwavyumvise ngiraza kukubwira nawe nka timu yose nike kintu wowe warabaheshije. Je musanzwe aba naho ubona naho turi muri timu imwe usanzwe twanahise na long family ku timu kuko urazi umubanyi kari we muryango aba atuvuka hamwe dusa n'abakuranye mu bisanzwe. Rero je nta kintu vraiment no bana arabahishije kiretse urazi noneho nk'ubu ututabana ni byinshi ushobora gusanga batazi ni byinshi. Okay twagiye rero kandi gakore wowe uramubaza ibibazo bibiri akurishura nawe aza kumubaza ibibazo bibiri akurishura nawe urabaza ibibazo bibiri aba bose bakurishura. Twagiye Ibibazo bimeze gute? kazi cyacu cyose nyine umva wo mubaza cyacu cyose nyine umva wo mubaza Nibambaze ndabishura. ubu none ntuzi kubaza Nibambaze ndabishura. basi bagutangurire. Batangurire wewe. Je muri LPT kintu nagomba ndababaza muri bo barumva yuko bafise umutima yo kuzoguma bakorana nanje. Ico kibazo ndabisha. Muko kwishura ico kibazo nkuko twatoranye bwa mbere dukundana ndazi hadaciyemwo ego umuntu arashobora guhinduka bivanye n'ubuzima agiyemo. Je ndashobora gufata iyindi ntumbero gusa mugabo je ndizera ko tuzobana dukorana gushika dushike kuri yahangiro twihaye yo gushika imbere cyane muri long family team. Niko ndakwijeje ndakubwiye. Ego kuri ico kintu ni vyiza tuzobandanya dukorana nta ngorane kuko n'ubundi dusanzwe dukorana. Je niko ndabibona. Ure muhungu namuvukana umengo sinzi nakunda kuvuga amajambo menshi atekereje muhira. Niko ameze mu bisanzwe avuga amajambo make. Hama kurapa ucubishobora gute uvuga amajambo make ko abantu barapa bavuga amajambo menshi urumva none usanga bavuga amajambo menshi kandi no mu kwandika uzorayo mu ndirimbo zabo usanga harimo amajambo menshi materme menshi agiye atandukanye nawe ucuyakura udakunda kuvuga. Sinkunda kuvuga ariko bisanzwe bindimwe ndabikora
bivanye n'ukuntu umuntu yiprograma mu bantu so kuvuga ngo simvuga asanzwe mvuga nyene nuko nyene nkakitwagiye n'ikibazo cya kabiri ikibazo cya kabiri babona nobabaza nuko none wavuze yanyishuye yuko kiretse ngo ikindi kintu ngo coba giciyemwo ngo cotuma tudakorana none ubona muri wewe uzogerageza kugwanya ikintu kizotuma ducanamwo umuntu n'umuntu sinovuga ati urazi umuntu ko afise intege nke gusa biravana hari igihe ikintu kiba utabiteguye nk'ubu tufate je ndashobora kukwemerera ko tuzobandanya dukorana hagacacamwo nk'ibindi bintu urazi ko umuntu agendana ingwara zitandukanye canke birashobora gufata nk'urugendo ruja ahandi dufate nko muri Amerika urumva aho vyoba bigoye ingene dusubira gukorana urumva ko bitoba bimvuyeko nico bituma nakubwiye ati ibintu bishobora kuyitamo nuko ikibazo yacibagiye umuhungu rero cyane ko afite n'iyindi mpano ngira mutazi ubu ikibazo yacibagiye bamusubiriremo ikibazo nababajije banyishe gusa igituma yoshobora kuba yacibagiye nayiko ndakibaza kuko niwari yanyishuye yuko mu gihe hatajemo ibindi bintu vyitamo nta kizotuma kunyihinduka niko yanyishuye okay nkati uretse ndamwibaritse kandi wamugize nkati muyanyu ngiye kintu wobona coza kibatandukanye nyene nkati mugatandukanye ikintu na kimwe kuko turabavukanye twese no kutubona ngaha turabavukanye nta kintu na kimwe kwe coza kidutanye bisigura yuko muzongoma muri kumwe ego igihe cyose tuzokwama turi kumwe kw'ishuri baramaze kugukubita gukubitwa gusa ni nk'ikihe kintu bamaze kugukurikira kw'ishuri wakoze amakosa ni menshi umuntu arakora amakosa menshi nagiye nkubitirwa ibintu byinshi bitandukanye wenyine warakubiswe n'ingene muri utekereje tubwiye nk'ikosa waba wakoze ryatuma bagukubita kw'ishuri iyo ukoze agakosa umwarimu afise uruhusha rwo agakosa nk'akahe nyine ubukosa bw'abanyeshuri ni bwinshi cyane naje navyo agakosa kamwe uba warakoze wewe ubwiwawe bakagukubita kw'ishuri nashoboye gutora nk'ikaye ry'umunyeshure ndiha impapuro nyene tutayivuganye hanyuma aramfata ndahanwa ugiye kuyiha impapuro mu majambo make wari wivye mu bisanzwe narivye nawe ni ikihe kintu waje kugukubitira kw'ishuri kw'ishure ivyo bamaze kunkubitirako ni vyinshi kubera urazi umunyeshuri agendana amakosa urashobora kuderanja mwigisha akagufata akaguhana Yabishika ukaderanja mw'ishuri yo bihora bishika kwera uri umunyeshuri urazi ko bitoreka dufate rero nko ngaha hano turenze uwo deranja rero turaba ugasanga tubeshe gusa birabaho nawe biramaze gushika bakagukubita kw'ishuri ego ico kibazo wakibajije burya noza kuraba perezida canke n'abandi nta muntu n'umwe atigeze akora amakosa kw'ishure kandi uko zikosa bategerezwa kugwa mama waramaze kugucira nk'umugani canke bashisa gute ibisokozo ibisokozo ndetse na mama kubinjira no kw'ishure twaravyiga okay fata mikro musokozanye n'ubu ndashaka cy'umugongo urusenge umwana wanje kunesha kandi ari muto uruyuki arazibagiye musokoze nawe by'ibisokozo ntabyo basa umuhungu rero n'umuhungu yasinzi ingana umuvuga gusa ko bebe ko bavyiboneye basi ni gikiwuzi ari ibintu mwemwe nzi nk'ubuntu bw'imigani ukibasi ducire umugani gatoya
umugani wose byose aba igihe gatoya basi uzi ibintu by'imigani harimo imigani usanga ari miremire n'umugani mutoyi basi nawe ucikiza hagati gusa utubwire nyine umugani mutoyi yose nta mutoya nzi ni muremure basi tubwire uwo muremure ucikirize hagati basi harabaye Mungu azi guca imigani gusa harabaye ingene baca bishura nta vyatsi sawa ni wavukiye mu Burundi oya je navukiye mu Burundi niyo migani kuvuga umuntu yari karawiyumvira nyene kuko n'umugani muremure rero tuvurindira araza kuducira umugani mu mwanya ubura wiyumvira baducire umugani kano gatoya naho gacikiriza hagati aje umusaza je nta mugani nzi kwe sinamenyera abantu barapera ari abantu baba bazi Kirundi umva ikirundi cyane cyane gose ko yabivanye n'amajambo baba bavuga gusa canke mwe muririmba basi sinzi nano bivuga aho amajambo abaperi abenshi bakunda kuvuga amajambo menshi tomenya niyo bayakura nagira ngo basi murazi Kirundi vyahatari we nta mugani uzi je imigani vraiment kera nari ndayizi mugabo ubu noba nasa no wayibagiye gato okay basi birashibuka ugasanga imigani umwana yibagiye ntawibuka harabaye none banze mwitabire kandi harakaba harabaye umwana yari kigaba amaze kuba ikigaba akaba afise abandi bana bangahe batatu bavukana niko abo bana bakunda ibikorwa bakamwitaho bagakora ibikorwa nawe burya baratora nk'ibikoresho bakaja kuvoma nawe akaguma ngaho muhira yicaye atari muhira akagenda kuyerera hakurya rero umunsi umwe uwo mwana bivanye n'ubunebwe bwiwe yari afise yagiye ahantu mu ntuzenya ku kabare marigara ayo marigara rero bari barahagaritse bavuga ati nta muntu dukeneye mu masaha yo mu gitondo tubakeneye basi n'imiburiburi mu masaha ya saa sita sangahe nyine amasaha y'imirimo tuyabona hama uwo mwana rero acara urabona ikinebwe kiba gikeneye nyene kugira gica kitsindukirayo uwo mwana umunsi umwe rero atasanga abantu inzego zategetse yuko ayo masaha ari yategerezwa kugira ya premidi umwana wacu aramufata icyo gihe baramuha ibihano bamuha isuka aja kurima byari ibihano byoruganije n'amakomine nyine ngaho buryo uwo mwana bamuhaye iyo suka aje kurima yaragiye baramukoresha bamukoresheje umwana arakora nubwo atari abishoboye rwose aragerageza nyine ariga amera nk'uwiga hanyuma amaze kugira gukora mugana burahera ndavyibagiye ngo ntiye ko avuga wewe bosanga kubera abantu baba barapere ndabuba Sajja cyenda cyatwa ko avuga ngo n'ikinebwe muhisi oya je iryo kosa ntaryo noko sinzi ko usanga ko avuga wenyine ukabicisha mu mugani nyene bibaho duteye naho agakuru gatoya agakuru ubu bashobora kumbaza ko no gutera agakuru ku kintu kijanye n'iki basi nyine usipose ko turayaga bisanzwe n'abagenzi bawe duteye nkuru dutwenge kuhabura ugomba kunyitana n'umukomediye nanjye n'abakomediye oya none nk'ubu ntubona ko dutwenze nk'ako kantu ufutse dutwengeje kandi twamukomediye ako nyine rero mpavura mba umukomediye kwe oya basi aho igihe uvuga akantu ugasanga abantu karabatwengeje kandi n'akantu gasanzwe basi ushaka ko nabanda gutera nk'inkuru ku bintu byabaye canke ndababeshe basi tubeshe
ukubesha kwera Imana iravyanka kabisa. basi tubwire ubuzima bw'iwawe ukiri muto wari ubayeho gute? Jewe nk'umwana muto ari mbayeho bwa mbere twari tubayeho dupanze naraba ahantu mama twaba ahantu nyine aho mu ntara ya Rutana. Mama rero hari ahantu twaba nari mfise abagenzi batatu. Abo bagenzi batatu ikintu twakora vraiment twarakunda kuja gutembera muhira wahansanga gake nko mu gihe c'iyera ry'ibigori vraiment ibigori byaba bigowe wasanga twagiye nk'ahantu tuba turivuna akazara inzara bambe sinavuga akazara cyo bagisigura ikintu tukaba turivuna inzara. Narakunda kubaherekeza kuja kuragira impene twe ntazo twari dufise mugabo bandi bagenzi banje bo bari bazifise narabaherekeza usigura ko narakunda gutembera nakunda mbe ku bana bavyitwa kuyenzera mugabo navyo nyene birakenewe. Okay, ndumva ni byiza. Nkawe n'ikihe kintu cakubaye ko basi kuva ukiri muto gushika basi gushika ubu n'ikihe kintu cakubaye ko utazibagira cakuryoheye? Canryoheye ikintu canryoheye umunsi wa mbere sohora indirimbo ya mbere niwo munsi naryohewe cane. N'ikihe kintu rero cakubabaje ukiri muto n'utaribagira? Igihe bambwira ati we ntushoboye kuririmba. Ibintu vyo kuririmba gusa nivyavuga nawe tugiye ikintu kimaze kukuryohera usangira nta na kimwe ibiryohera ni byinshi rwose. kimwe nyene kuva ukiri muto coba cakubaye ko gushika n'ubu utibagira basi coba cakubaye ko n'ubu utibagira? Ndashobora kuba ndyoherwa nuko abavyeyi ndabafise bose bakwiye. Kikubabaza naco? Kimbabaza hari ikintu kweri cambayeko nkiri muto n'ubu ikimbabaza ndacibutse. Nico nta nicyo wovugira kuri kamera? Oya ndakivuga ndibuka nkiri muto narigeze kujya kuntu abana bakubagana narigeze kuja mu murima w'umuntu turagira turiha sinovuga no kwiha ahubwo twarivye turiba inanasi. Ico gihe ndibuka ko badufashe turakubitwa inkoni kweri zikwiye. Umubera ibintu byose hano sirakubiswe kwishuri akubitwa yihaye impapuro ibintu byose ariha ntasaba. Kwishuri yakubiswe yihaye impapuro asaba gukubitwa no muhira yihaye inanasi tayisabye. Sinzi usanga ari impano nyine kudasaba ikintu basi bifanye n'ingene atekereje sinzi usanga ariko yemereye. Kumva rero twayaze ibintu byinshi cyane bijanye n'umuziki mwumvise byinshi ibintu bijanye n'ubuzima bwabo mwumvise ko mbere byinshi mu bashigikire baje nk'umuntu w'Igitega nyene azuraba interview nukuri abashigikire dutezanye imbere tuduze impano zabo tuduze impano zacu basi nyene muri rusange mudushigikire mu gusonda ama subscribe ama like menshi n'ama partage cyane commentaire kuba iradufasha atubwira ushaka kutubwira uko ikintu wakibonye mu nyuma ukatubwira hari kosa mu nyuma tukamenya aho twikosorera. Rero commentaire zanyu tuba tuzikeneye kandi nshimira cyane rwose abantu baza baradukurikirana abantu badutera intege n'abaduca intege bose ndabashimiye ko baratuma twiyumvira byinshi birenze ivyo twari twiyumvira. Amanike wobwira abafana biwawe wewe? Ikintu nobwira abafana ni nk'uko bandanye badukurikirana. Ikintu nobabwira ca nyuma ni uko tubakunda nka Free Team tubipfurije kubaho bagira ubuzima bwiza. Okay, nawe ikintu wobwira abafana biwawe? Ikintu nobwira abafana banje nuko bagaragaza yuko ari abafana banje bakavyerekana mu kuja kuri channel ya Free Team bakagira subscribe bakagira comment bakagira like share bakaduteza imbere. Burya ukoze kudoma ko gusa ukaba ugize ikintu mu mari y'umuntu si ibintu binini cyane. Rero nibarabe baduteza imbere natwe nitwatera imbere tuzobibuka ko baduteje imbere kandi hazobura ico tubamarira natwe muri kazoza. Okay, nawe ubwira abafana biwawe bagukurikiye? Ikintu nobwira abafana nuko bobandanya bashigikira ibikorwa byacu
bongera banaduterera mu bintu mu tuntu tumwe tumwe ego Kumbura mwavyumvise kandi nta bintu birebire babasavye kuja kuri live team hama mugakora like ibintu vy'amakomantere cane cane subscribe bashashe ibintu bigoye gukora ivyo bintu vyonyene ata mahera bagusavye ni ibintu vyoroshe kumbura rero tubashigikire turi benshi abantu b'abamama n'abigeme ndabipfuriza umunsi mwiza cane ntukikengere ukuri kose urashoboye turashoboye murashoboye twese hamwe turashoboye ikintu cyose ushoboye gukora gikore n'umutima mwiza kubera turashoboye niba ufite impano yigaragaze kugira ngo uteze imbere igihugu ujye ufite impano ukayigaragaza igihugu uzoriko uragiteza imbere namwe mubandanye mudutera intege mudushigikira muri vyose rero je nkuko nabibemereye nzoza ndabazanira ibintu vyiza kandi bimeze neza rero duhurire muri commentaire mutubwire uko mwabibonye uko ibintu vyagenze habaye amakosa nyene kugira ngo tuyikosore ikindi gihe bize bigende neza ama rero uno munsi ikiganiro cyacu kigarukiye aha kumbure mwavyumvise twayaze ibintu vyinshi vyerekeye ubuzima bw'abasore vyerekeye ibintu vy'umuziki rero mubandanye mudushigikira nico tubasaba ciao ciao